meiega on siin Martin Munk, oled pärast Pärnuga liitumist käinud väljakul kaheksas mängus, olete nendest teinud 12 punkti. Kui suureks sa pead enda rolli Pärnu hiljutises edus? Ma arvan, et Pärnu meeskond vajab kogemusi kindlasti. Et minu tulemisega võib-olla on natuke enesekindlust meeskonnale liitunud juurde ja kogemusi. Et ümber selle noorte mängijate see talent võib-olla paistab paremini välja. Et nii palju võib-olla. Kas suvel oli raske otsus Pärnuga liituda? Oli sul ka mujalt pakkumisi? Ma ei taha seda teemat eriti kommenteerida. Oled pidanud 67 koondise mängu viimati mullu sügisel Inglismaa vastu. Kas näed, et sellele võiks veel lisa tulla? No, kunagi küsiti seda samamoodi, siis kui ma Pärnus läksin. Et koondise esindamine on au asi. Et kui koondise kutse tuleb, siis loomulikult patt oleks ära veel. 31-aastasena, kuidas sa klubitasandil vaatad, kas mõtled veel sellest, et võiks mängida kõrgemal tasemel, oled ju Eestiski mänginud siin Nõmme ja Kaljus Sillamäe Kalevis? Või on Pärnu pigem juba selline koht, kus sa tahaksid oma karjääri lõpetada? Jah, kuna ma Pärnusse tulin, siis üks eesmärk on aidata kodulinna jalgpalli areneda. Ja see on, ma arvan, et see ei ole ainult 1-aastane projekt, ma loodan, et täna tegime suure sammu selles suunas, et see areng kestab ja jätkub. Ma ikkagi oma peas olen nagu selle projekti planeerinud iha pikemalt. Seega juhul, kui õnnestub tõesti teil püsima jääda, siis pigem jätkaksid Pärnus meeldasti? Jah, midagi lukku ei löö, aga siia ma olen tulnud ja ma olen rahul. Aitäh!